Suatu hari di sebuah desa di Musi Rawas. Oi, Lek, berhentilah, Lek, bekebun mak ini kamu ni. Lemak kito nyari amplop bae. Musi Rawas lagi pilbup. Berhentilah, At. Gawe-gawe dak bener cak itu, At. Duitnyo dak seberapo, tekolah 5 tahun, fasilitas publik idak terurus, berubat saro. Lemak pilih yang pasti, pilih nomor 1, Hajah Ratna Mahmud samo Hajah Suwarti. Ado sembilan program kerja. Satu periode, jalan mulus merato, mendirikan rumah tahfiz Quran di setiap desa, bantuan pondok pesantren di setiap kecamatan, satu mobil ambulan setiap desa, bantuan berobat gratis, bantuan sekolah gratis, bantuan seragam sekolah gratis, bantuan alat berat untuk buka lahan, santunan 3 juta setiap warga yang meninggal. Jadi, ojo lali, lemak kito melok emak.